Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ултӑ ача ҫитӗнтерекен Александрпа Татьяна Львовсем Раҫҫей конкурсӗнче палӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫурт тусан тепӗр пепкене ҫемье ӑшши парнелесшӗн вӗсем. Алексей Ладыков Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Конкурс ҫӗнтерӳҫине депутатсем ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарти 500 ҫамрӑк паян ГТО нормисене пурнӑҫларӗ. Вӗсем ишессипе, тӑршшӗне сикессипе, тӗл перессипе, алӑ ҫинче ҫӗкленессипе тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗпе Алена Аршиновӑпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре Ҫӗнӗ ҫулччен тепӗр тӑватӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлассине пӗлтерчӗ вӑл. Унсӑр пуҫне республикӑри ял-салари шкулсенчи спорт залӗсене тӗпрен юсас тата ҫӗнӗрен хута ярас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Икӗ ҫул хушшинче иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче ҫӗкленӗ 72 спорт залне ҫӗнетнӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата республикӑра тепӗр 30 шкул ҫӗклесе лартассине каларӗ Михаил Игнатьев. Алена Аршинова республика Пуҫлӑхне ҫак ҫитӗнӳсемшӗн тав турӗ. Республика ҫак икӗ программӑна хастар хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫӗршыв парламентӗнче Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлекен Алена Аршинова Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ача сачӗсене ҫӗклесси епле пынине сӑнасах тӑнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Республики лидерсен шутне кӗнине пӗлтерчӗ. Ачасене ача сачӗсем проект тухӑҫлӑ пулнине Раҫҫей Федерацийӗн Правительство председателӗ Дмитрий Медведев та ҫирӗплетнӗ. Алена Аршинова тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан регионсене патшалӑх шайӗнче чи малтан пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – хула администрацийӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетесси. Хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйланма виҫӗ ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ пулнӑ. Вӗсен шутӗнче тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Алексей Ладыков, коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов тата коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансене хӳтӗлекен центр пуҫлӑхӗ Юрий Шакеев. Конкурсра Алексей Ладыков мала тухнӑ. Паян вара хула депутачӗсен пухӑвӗ ун кандидатурине уҫӑ сасӑлавпа ҫирӗплетрӗ. Парӑмҫӑ кивҫене парса татма васкамасть е ӑна тавӑрса парасси пирки шутламасть те. Кун пек чухне суд приставӗсен служби пулӑшӑвӗ вӑхӑтлӑ тата вырӑнлӑ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал суд приставӗн служби 150 ҫул тултарать. Чӑваш Енри приставсем уява кӑшт маларах паллӑ турӗҫ. Ӗҫ укҫипе вӑхӑтра татӑлайман хуҫалӑхсем, налук тата кредит парӑмӗсене вӑхӑтра тавӑрайманнисем, алимент тӳлеме васкаманнисем. Ҫак парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма, суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗрисем килӗнче питӗрӗнсе лараҫҫӗ, теприсем вара намӑс сӑмахӑшне путарма та именмеҫҫӗ. Алӑ ҫӗклекенсем те тӗл пулкалаҫҫӗ. Кунашкал парӑмҫӑсемпе ӗҫлеме вара пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ. Валерий Казаков Елчӗк районӗнчи суд приставӗнче 16 ҫул вӑй хурать. Ку ӗҫе вӑл студент вӑхӑтӗнчех кӳленнӗ. Ун чухне суд приставӗсен ӗҫӗ йӗркеленме ҫеҫ пуҫланӑран ҫамрӑкшӑн ку, паллах, кӑсӑклӑ пулнӑ. 62% фактически исполнени пирӗн кун пек пырать ӗнтӗ. Малашне те ӗҫлемеллисем, тӑрӑшмаллисем тата шыраса илмеллисем нумайрах, халӑх шанӑҫне тӳрре кӑлармаллисем тата нумайрах тавӑрса ӗҫлеменсем тата нумайрах. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пухура суд приставӗсен службин ӗҫ-хӗлне хакларӗ. Малашне те ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ҫак йывӑр та яваплӑ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене паян Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра парӑмҫӑсенчен 840 миллион тенкӗ шыраса илнӗ, 300 ытла суд йышӑнӑвӗсене пурнӑҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗ йӗркеленӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа савӑнӑҫлӑ уяв пулчӗ. Унта ӗҫлекен преподавательсене тата студентсене саламлама чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗ 1965 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗн директорӗ Елена Пристова каланӑ тӑрӑх, 50 ҫул хушшинче 14 пин ытла специалиста хатӗрленӗ. Паянхи кун экономикӑна аталантарас майсем туса пама рабочи специалистсене хатӗрленинчен питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа эп шанатӑп, ҫак техникум малашлӑхӗ пур. Кунта хатӗрлекен кадрсем паян предприятисенче кирлӗ, вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ. Химипе механика комплексӗн специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ кунта. Техникумра вӗренсе тухакансем Раҫҫейри тӗрлӗ предприятисенче ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри малта пыракан предприятисемпе организацисенче ертсе пыракан должноҫсене йышӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра техникумра куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа 1000 ытла студент вӗренет. Пӗрремӗш курсра 300 ҫын. Вӗсенчен 80 проценчӗ тӳлевсӗр майпа. Студентсене тарӑн пӗлӳ парассишӗн пысӑк квалификациллӗ 34 специалист тата пӗр наука кандидачӗ тӑрӑшать. Мана ачаранах хими предмечӗ питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хими техникумне вӗренме кӗнӗ. Халӗ эпӗ хими предприятийӗнче лаборант пулса ӗҫлетӗп тата вӗренетӗп. Эпӗ ҫак вӗренӳ ҫӳртӗвӗнчен 1975 ҫулта вӗренсе тухрӑм. Виҫҫӗмӗш разряд электрикӗн эп ӗҫлерӗм хим заводӗнче. Унтан ҫакӑнтан эп кайрӑм армине. Эп яланах ҫакӑнта килме хатӗр, яланах мана питӗ уявлӑ кун. Пӗтӗмпе химипе механика техникумӗнче 11 специальноҫпа профессиллӗ пӗлӳ илме май пур. Кунта технологи оборудованийӗн 10 тренажерӗ, 11 лаборатори, 34 вӗрентӳ класӗ ӗҫлет. Ҫавӑн пекех хушма вӗрентӳ уйрӑмӗ пур. Унта промышленность комплексӗнче тӑрӑшакансем професси квалификацине ӳстерме пултараҫҫӗ. Сывлӑха вӑхӑтра тӗрӗслени чир-чӗртен упранма пулӑшать. Малтанхи тапхӑрта тупнӑ амака сиплеме ансатрах. Вӑл шала кайманран тӗпӗ-йӗрпех иртсе каять. Ҫавна май диспансеризаци вӑхӑтра тухмалла. Ку тӳлевсӗр пулин те ҫынсем больницӑна кайма васкамаҫҫӗ-мӗн. Медицина технологийӗсем ҫӗнелсе пынӑҫемӗн чирсем те аталанаҫҫӗ. Усал шыҫӑ тупса палӑртнисен йышӗ уйрӑмах пысӑк. Ҫавӑн пекех республикӑра чӗре чирӗсемпе аптӑракансем йышлӑланнӑ. Ҫак 3 ҫула пӑхсан Чӑваш Республикинчи 600 пине яхӑн ҫын ӗнтӗ диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ 60 пине яхӑн чир-чӗр тупса палӑртнӑ. Ҫакна каласа хӑварас килет. Шыҫӑ чирӗсем юлашки ҫулсенче питӗ нумайланса карӗҫ. Усал шыҫӑ чирӗсен йышӗ 1500 ҫыннӑн тупса палӑртнӑ. Ҫав хушӑрах каласа хӑвармалла, 1500 ҫын ытларах усал шыҫӑ чирӗсем пулма пултарни палӑртнӑ. Ҫак ҫынсем пурте диспансеризаци тухса пӗтнӗ хыҫҫӑн хӑйсен врачсен рекомендацийӗсемпе килӗшӳллӗн врач-онколог патне направлени илсе малалла тӗрӗсленме пырнӑ. Паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче диспансеризаци витӗр тухнӑ ҫынсен ытларах пайӗшӗ тӗрӗс мар апатланни ҫинчен палӑртса хӑвармалла. Чылайӑшӗ больницӑра черет вӑрӑм пуласран шикленет. Анчах куншӑн пӑшӑрханма кирлӗ мар. Шупашкарти пӗрремӗш тӗп больницӑра, акӑ, кун каҫа диспансеризаци тухакан 50-55 ҫын тухтӑр патне кӗрсе тухать. Ку сиплев учрежденийӗнчи сывлӑх центрӗ тата ытти пӳлӗмсем те ӗҫлеҫҫӗ. УЗИ тума, юна тӗрӗслеттерме пулать. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика. Ачасем ют пулмаҫҫӗ. Ҫакӑн пек чӗнӗве тӗпе хурса юпа уйӑхӗнче Мускавра усрава илнӗ ҫемьесен конкурсӗ иртнӗ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 15 ҫемье хутшӑннӑ. Конкурс тӗллевӗ – усрава илнӗ ҫемьесене хавхалантарасси, пӗр-пӗринпе туслаштарасси. Пирӗн республика чысне Ҫӗрпӳри Львовсен ҫемйи хӳтӗленӗ. Львовсен ҫемйи Раҫҫейри усрава илнӗ чи лайӑх ҫемьесен шутне кӗнӗ. Унта вӗсем иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Татьянӑпа Александр ултӑ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫемьере пӗрремӗш пепке ҫуралсанах тӑлӑха усрава илсе ӑна ҫемье ӑшши парнелеме шутланӑ вӗсем. Виҫӗ ача усрава илнӗ, анчах халӗ пурте хӑйсен, пурте тӑван. Мускаври конкурса пурте пӗрле кайнӑ. Мишӑпа Яша спортпа туслӑ. Вӗсем ашшӗпе пӗрле спорт ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнӑ. Машӑпа Даша йӗкӗрешсем сцена ҫине тухсанах тӳресене тыткӑнланӑ. Хӗр пӗрчисем пухӑннисене хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ. Амӑшӗ Юльӑпа Аня хӗрӗсемпе пултарулӑх номинацинче мала тухнӑ. Будут дети расти, лаской сердце матери грея, становясь с каждым днем и сильней, и мудрей, станут в небо пускать разноцветного змея над Россией моей. Телейлӗ ҫемье вӑрттӑнлӑхне Львовсем пӗр-пӗрне ӑнланнинче, ачасене юратнинче кураҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене вӗсем пӗрле канашласа ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ. Халӗ пысӑк ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен унта пурӑнма куҫӗҫ. Ҫак вӑхӑтра ҫемье тата та хутшӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Денис Кив Американ 1995 ҫулта Францири Тур хулинче пуҫласа чӗлхе фестивалӗ ирттернӗ. Кун пирки «Контакты» журналта ҫырнӑ пулнӑ. Чӑваш эсперантисчӗсем ҫак пулӑмпа хавхаланса шӑп ҫулталӑкран Шупашкарта та ҫакӑн йышши мероприяти йӗркеленӗ. Унтанпа республикӑн тӗп хулинче 20 ҫул чӗлхе фестивалӗ иртет. Ничего не свидетель чивы. Кай лядуденов воин ни организа стилчи фестон эн Чебоксары. Паян ҫӗр ҫинче 6000 чӗлхе, анчах кашниншӗн чи хакли тата пӗлтерӗшли – тӑван чӗлхе. Уява уҫнӑ май ҫак шухӑша вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та палӑртрӗ. Тӑван чӗлхе – мӗн пур пурнӑҫ никӗсӗ, вӑл шутра ытти чӗлхесемшӗн те, терӗ вӑл. Темиҫе ҫул чӗлхе фестивалӗ анлӑ программӑпа иртет. Малтанах караван тӗрлӗ районсене ҫитсе шкулсенче чӗлхе уявӗсем ирттерет. Фестивальре вара 45 чӗлхепе паллашма май пулчӗ. Вӑл шутра яппун, португал, чӑваш, итальян тата пурте пӗлекен вун-вун чӗлхе. Анчах фестивале килнисем сайра тӗл пулакан халиччен илтмен чӗлхесем мӗнле янӑранине те пӗлме пултарчӗҫ. Акӑ кӑҫал пӗрремӗш хут клингон чӗлхипе паллаштарчӗҫ. Ку искусственнӑй чӗлхе. Марк Окранд ӑна «Ҫӑлтӑрлӑ ҫул» сериал валли шухӑшласа кӑларнӑ. Клингон чӗлхипе ют планета халӑхӗ калаҫать унта. Ытти фильмсем валли шухӑшласа тупнӑ чӗлхерен вӑл грамматика, синтаксис тата словарь пуррипе уйрӑлса тӑрать. Чӗлхе – культура никӗсӗ те. Ҫакна фестивале пӗтӗмлетекен концерт та ҫирӗплетрӗ. Кашни халӑх хӑй юрри-ташшипе паллаштарчӗ унта. 1930 ҫулта «Комсомольская правда» хаҫат чӗнӳпе тухнӑ. Сывлӑхлӑ, вӑйлӑ тата спортпа туслӑ пулма чӗнсе каланӑ вӑл. Ҫакӑнтан ГТО нормисене кӗртнӗ. Пуҫласа тӗрӗслев витӗр Фрунзе ячӗллӗ ҫар академийӗн курсанчӗсем тухнӑ. Унтан паллӑ ученӑйсем, спортсменсем, ӗҫ геройӗсем тӗслӗх кӑтартнӑ. Истори каялла таврӑнать. Раҫҫейре пурӑнакансем каллех ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекен 500 ача тӗрӗслев витӗр тухрӗ. Шупашкарти «Спартак» стадиона ирхи 9 сехет тӗлне спорт тумӗсем тӑхӑннӑ савӑк кӑмӑллӑ шкул ачисем пухӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем тӑрӑшнипе кунта хутшӑнакансем пур енлӗ хӑйсене кӑтартма пултарчӗҫ. Нормативсене кашниех хӑй ирӗкӗпе парать. Хӑвӑрт ишессипе, тӑршшӗне сикессипе, тӗл перессипе, алӑ ҫинче ҫӗкленессипе тата ытти те. Эпир ГТО нормисене сдавать турӑмӑр. Мана килӗшрӗ, но йывӑртарах пулчӗ пӗртак. Халӗ 50 метр ишсе тухрӑм, хам результатсемпе довольна. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ. СССР вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Вӑл физкультура хатӗрленӗвӗн тӗп программи шутланнӑ. Тепӗр хут ҫак юхӑм 2014-мӗш ҫулта вӑй илнӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ хӑй указӗпе ҫирӗплетнӗ. Паянхи фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – шкулта вӗренекенсене ГТО комплексӗпе паллаштарасси, физкультурӑпа спортпа туслаштарасси ҫеҫ мар, пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерме пулӑшӗ вӑл. Малашне вара ГТО кӑтартӑвӗсене вӗренме кӗнӗ чухне те шута илӗҫ. Фирмада ҫитернӗ информаци тӑрӑх, 16-мӗш ҫултан почти пур учреждени те хӑйсен майлӑ шута илеҫҫӗ норма ГТО паллисене. Унта кӗмӗл, ылтӑн тата пӑхӑр знакӗсем пулаҫҫӗ. Вот, паллах, пурте паян куна ҫавӑнпа та тӑрӑшаҫҫӗ. Пӑхатӑп та ачасем питӗ ҫавна шута илсе хатӗрленнӗ, нумайӑшӗ пултаруллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ хоккейӑн аслӑ лигин вӑййисене тепӗр хут йышӑнчӗ. Ку хутӗнче килти пӑр ҫинче «Сокол» Саратов хулин «Кристалл юниор» командипе тӗл пулчӗ. Хальхинче матч питӗ кӑсӑк пулчӗ. Хоккеистсем хӑйсене шеллемесӗр тупӑшрӗҫ. Турнир таблицинче ҫак командӑсем кӳршӗлле вырнаҫнӑ. Ҫавна май вӗсенчен нихӑшӗ те парӑнма шутламарӗ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче шайба кӗртекен пулмарӗ. Иккӗмӗшӗнче вара командӑсен хапхисене пӗрин хыҫҫӑн тепри тапӑнчӗҫ. Иккӗмӗш 20 минутлӑх Саратовран килнӗ команда мала тухнипе 3-2 шутпа вӗҫленчӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та вӑйӑ хӗрӳ пычӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 3-4 шутпа хӑнасен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Клуб ертӳҫи Владимир Синицын пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӑйӑ пин ытла куракана пухнӑ. Хоккейӑн ҫӳллӗ лигин вӑййисенче кун пекки халиччен пулман. Ҫавна май «Сокол» ушкӑн хӑйне хастар кӑтартма тӑрӑшнӑ. Турнирӑн иккӗмӗш кунӗнче вӑйӑ тата ҫӳллӗрех шайра иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар команди сезонра пӗрремӗш хут ҫӗнтерӳҫӗ ятне илтме пултарнӑ. Голсене «Сокол» команда бомбардирӗ Максим Приступлюк, унӑн партнерӗ Андрей Копылов, Игорь Макаров, Василий Локотков кӗртнӗ. Юлашки самантра вара буллитсемпе усӑ курса команда капитанӗ. капитанӗ Игорь Кокунько тӗл пенипе «Сокол» 4-5 шутпа ҫӗнтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн команда Саранска ҫул тытӗ. Чӳкӗн 6-мӗшӗ-7-мӗшӗсенче Мордови ушкӑнпа тӗл пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пӗсеренпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.